Last time even Oh, rada. I was so sorry. Oh, rada yoy. Dancer, no? Ah, tempat ni dah pun dah. Kau tahu ni kita. Media takukno ini 2 September 2024 nol doton themano photo potikao pressing khabo je thangnai 21-22 tarikho belai wati toyawi phaima bai oro ani torilam constituency ni Poraimura village Amtoli village ni ward number 5 Poraimura oro parani Koroksa Serai Sarah 4 bosor, 3 bosor bagi tong 4 bosor karani. Wah, ada orang tu belai lama bay. Bui buma buka kerja, wah abot dia keluar, apa kerja. Abon kena boy, sini buka kerana angsakan, naik buka kerana, belai pathetic bepa. Sini anaroni serai, torilam serai korupsi kerja. Bono bahagia sobai mantam, kaiman apa, ang bono saik neraka, buka kerana belai kairok zakah, buka kerana tu kairok nai, buka nai. Nol doton themano sini buba garangka khairok nai chubanai bo khanai tongmaya tamu wansa tamu toksa tamu kubun bosongni borok abonaya nol thaimang khana thangnayo kubun bosongni borok wan bosongni borok no thangai borang tubai mani abonaro thaimano sini bosongni tu chubai tongo engkau mah ke chubai tongo bo jate oma hai bipodok lai tongnai bialuk lai tongnai dukmani tongnai bosomani tongnai oma hai ke Prakitik dursuk, natural calamity so, dara effect nai rok, dara thingnai rok, obahai rok no thangai bo, tobai jongo, bini ja pocket ni, abo kuno sarkar ni buya, abo rajya sarkar ni buya, edisi sarkar ni buya, mono mo buya, bini own pocket ni hoje, bo khairok jagai, bini khairok ma phongna ni, abo no tuge no plus ni rukhanyam bagai bortini, oro sini Poraimura village ni, oro 5 nong ward Amtoli village ni. Thangnai serai korupsa rikik je borma prai 4 bosor 9 mas ni serai bo thei thangmani khobor nawi bor phaine phikya or rikik ni bufang ka songo je borma bo khairok jagai abo aing simi ini belbari Shantinagar engke Orjun Thakur para jangalia hono nung to saimona bo a jagao thangi phele gesun angje phaje ke ang iskangona ang shonibarono bonang jotto detail saikna budak kerja, tam bahagian flat dengan kerja, abro berang saya kenal pada bahan kau berkah, ang Monday 2 tarik September, ang digital final, nol saya cungdi garden saya cungdi, ang busur naik dia, ang abro saya, ang busur coba man coba final ini bersama ni, kau no benar kah, ini coba kerja, elakan borok orang ni darab tongai rok, boba kerap bur final sudah singi cunggu, orang borok 11 sim nasi ni. Agoran sim nasinglai tamu prai arai te tinta sama nai tongka ajoran nasingi pun tongka borok malai mangka buba gara de coba phanyam coba mangka malai kok sai mangka balai khatung lajak balai tongtong lajak khatung lajak sini tahu go sini buba gara tongko buba gara tongo bai khatung lajak buba gara tongo ni chaino borok khatung bai bongni kok sai mangka bakha khulu kok sai mangka sini bialo klai pro sun bepro bipoto klai pro omo klai pro Kebo Grifono, sini Ishor Hai, sini Bobagara, Tunggu Tubai Tongla, Akatunga Borok Manai, Dalek Katong Lajer Ballet Tongsa Lajar. Oma Hekeno, Hanya Chalogoba, Kuno Bipodok Laja, Bialok Laja, Oma Heke, Omong Tong Hanke, Oma Hai, Tabungi, Natural Climate, Dukumani Cost Mali Tong and Hanke, Aro Haikale, Toba Pina, up to Norum Tong, the Haimani, Kibra Jawa, Haikanke, Sini Bobagaran Kaitung, Rapari, Abo, Tanana Yabo. Public ni sabo di Prabasin Selmani kamu. Jika amun begini,
bubagrana hambai maro tini ani constituency o Koraimura o Amtoli City ward number 5 o didik department of 5 tuba phaimani bagai tini nong nuku borogoi malai bo khak khaman janogoi bongno khatungmani khak khamani janogoi kalangmani bagai borogoi phaimala tini belai belai ke bubagrana hambai tai alakan doktor borok no hambai Roma kan sengkerlai tonglai cobalai tonglai borok nu coba tokai tonglai dia lo samni sab tamung samni sam bipot pai abu kep samia gaboni bagino sung cobalai akulai tong bobagra tini oro kono political program khano biya aino bono slogan bor riya kono bu khairia das tini bo ekta bin bobagra ni hisabe phai onsobana phaimani o program timano ko phaimani or timano kha khamani bo share khanyani phaimasi aun bagi bo oro kono slogan tan sung to bor riya belai hambai